kuya naye. Siyamukela umama ndawonye Kuzothawula kuuphenyu wethu. Ukuzokhuluma empilweni zethu. Rega indithole mkhana unokudayidza mama. Yekelani ngithathe ithuba ukubiza umama. Deputy Chairlady wethu kumadzimai. Deputy Chairlady wethu we-AFM of Zimbabwe. AFM of Zimbabwe. Mama mayovasiya Nhira. Umama ovasiya Vachiwe kuzothola mkhana uno. Esiza ukuzothatha leli Tichiwamela maoko edu mama vachiuya. Sizandla umama esiza. Akerepa chigaro. Akerepa chigaro. Seso muchene. Isewe mazishe. Akerepa chigaro. Akerepa chigaro. Jesu muchene. Isewe mazishe. Akere. Wari wakatendeka. Jesu muchene. Tie ise. Die akere. Hakuna wakafanana naye Maria. Jesu muchene. Jesu muchene. Ise. Banikani akere. Timamo Jesu yo. Tamuona. Aiwa tamuona. Ini tamuona Jesu. Wari wekudeka uyo. Musamuchkira. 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 Akere. Anotoka mwari wangu uyu. Kirosi tina mubonga. Kirosi tina mubonga. Aiwa. Changamire mpodesi. Changamire mpodesi. Kirosi tina muopera. Kirosi tina murubita. Changamire mpodesi. Mpodesi. Isewe mazishe. Changamire mpodesi. Changamire mpodesi. Wakapeka kupinga. Wakapeka kupinga. Aiwa ise. Changamire mpodesi. Changamire mpodesi. Kirosi tina muopera. Kirosi tina muopera. Changamire mpodesi. Changamire mpodesi. Ise. Isewe ma. Iye. Akere. Yeah. Akere. Jesu. Jesu muchene. Die akere. Hakuna wakafanana naye. Anotoka desiva. Muchene. Ise wema sise. Samgela bendumiso besahlale phansi. Siba qakezele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Reka ititende mwari masikati ano. Sibonga inkosi ngalimini.
muzita rajesu egameni likajesu regai ndipe rukudzo rwangu nikeza inhlonipho yami kuna baba wedu naamai baba wethu nomama baba naamai chiyangwa baba nomama uchiyangwa toda kukuremekedzai masikati ano thanda ukulihlonipha ngani mini muzita rajesu egameni likajesu haleluya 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 regai ndipe rukudzo rwedu zvakare sinikeza inhlonipho yethu kuna njalo vadeputy kumsekeli kababa baba naamai chinyemba bamalo mama uchinyemba mwari vakuitirei zvakanaka inkosi yomandla ilenzele toda kahle kupa rukudzo rwangu zvakare thanda ukunikeza inhlonipho yami kuna njalo baba naamai sabata kubaba lo mama usebata mwari vakuitirei zvakanaka inkosi ilenzele kahle regai ndipe rukudzo rwangu nikeza zvakare inhlonipho yami ngobugcweleyo kuapostolic council yose ku-apostolic council yonke naanamai omama mwari vakuitirei zvakanaka inkosi ilenzele kahle wafundisi naanamai abafundisi labomama mwari vakuitirei zvakanaka inkosi ilenzele kahle chechi yakatengwa neropa rajesu ibandla lathengwa ligazi mwari likajesu vakuitirei zvakanaka inkosi ilenzele kahle muzita rajesu egameni likajesu haleluya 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 regai ndigamuchirewo mwanakomana wangu yekela ngamukele ngapha wandiri kushumira naye esishumayela ndawonye muzita rajesu egameni likajesu ndoda kugamuchira vakanditangira funa ukwamukela abangigalelayo muzita rajesu egameni likajesu ndisingakanganiyo singakhohlwa bishop Nhira bishop Nhira vanoshandisa ose inemi yangu osebenzisa isibongo sami ndoda kukugamuchirai baba thanda ukwalamela baba muzita rajesu egameni likajesu haleluya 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 and haleluya wanditangira makuseni wangigalela ekuseni wati kana ndege yakusimuka uthe indiza mtshila ngasiphakama nayi mabhelo kuthiwa bophanini wati amabhandi regai ndithi masikati yekela ngithi kalimini usaderere driver wegonyeti ungadrilela udrayiva wegonyethi uyamangari kafupifupi lobe mfitshane uzambomuderera zvako ungamdeleli kunyangwe akapfeka masilipasi lobe gqoka amapatapata anosvika negonyeti kukudhebheni iyafika le gonyeti edebheni nekuti bhonzo riri mukati ngoba ikhambe liphakathi ndiro rinogona kusimudza gonyeti yelona lisukuphakamisa even igonyeti ukaona achironga mapilo lo mwazi ubona ehlela kuti amaphilo asvikire chidraivho ekuti afikele isidrayivo sakhe usamutyira anosvika ungamesabela kudhebheni uyafika edebheni nezita rajesu ngegama likajesu haleluya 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 tinoda kutenda mwari thanda ukubonga inkosi nekungova panzvimbo ino ngokuba kulendawo jehovha ngavakudze ujehova makadunyiswe wandinoziva kuti vari pano engazivi ukuthi kulendawo but ndisingapedzi nguva ingachiti ixesha regai ndikumbira anoverenga ngicela umbali welizwi amanye lenkosi achiuya kuzoverenga asheshe azobala ilizwi tichaverengerwa sizabalelwa ndinotenda kuti tese ngiyakholwa sonke takunyatsoziva sesazisisa kahle matthew kahle scripture yedu ama-scripture daniel yetendikimba chapter 3 daniel chapter 3 24 to 27 24 to 27 nekuda kwenguva yedu ngenxa yesikhathi sethu ndinotenda kuti iyo yaverenga kakawanda themba leyibalwe kaningi chiregedza iyo ndiwerengese yekela mbhalise mavhesi andawedzera amavesi engiwangezeleleyo mika chapter 7 mika 7 pavhesi ya 8 evesini ka-8 tozoverenga exodus chapter 1 sibalo exodus chapter 1 pavhesi exodus chapter 7 exodus chapter 7 pavhesi ya 1 evesini ka-1 tazopedzesera najohn chapter 16 qine lo john 16 pavhesi ya 33 evesini ka-33 Muprofita Micah chapter 7 verse number 8. Usafara pamusoro pangu iwe muvengi wangu. Kana ndikawira pasi ndichasimukazve. Kana ndigere murima Jehova uchava chiedza changu.
Exodus chapter 7 verse 1. Exodus 7 verse yokuqala. Exodus chapter 7 verse number 1. Jehovah akati kuna Moses, tarira, ndakuita samwari kuna Farao. Aroni mukoma wako, uchava muprofita wako. John 16:33. John 16:33. John chapter 16 verse number 33. Ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve norugare mandiri panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Tinotenda. Siyabonga. Ngativauchirirei vachinogara pasi. Simdakazeli izandla siyathatha indawo yakhe. Ngativauchirirei vachinogara pasi. Simdakazeli siyathatha indawo yakhe. Pamsangano we Victorious Church. Emhlanganweni we Victorious Church. Muzita raJesu. Egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kuna mama vambotaura. Kulo mama okwakhuluma. Vambozama kubainda zvikaramba. Ngizama ukubopha kwayala. Ngainingotanga nekuti. Ekalankale ngithi The Victorious Church. the Victorious Kana Church. tichitaura zvedhira rikwekutanga uko. Ngasikhuluma udhiwo osekuqaliseni. Anoita single out something. Uyakhipha into kwezinengi. Pakati pezvinhu zvakawanda. Enteni ezinengi. But regai nditi mangwanani ano. Kodwa kala ngithi ngalikuseni. Pane chechi yakapikwa. Kule church yadonswayo. Pane chechi yakasimudzwa. Kule church yaphakamiswayo. Chechi ine pattern. Ichurch enepattern. Inoramba yakateedzera pattern. Eyalilandele ipattern. Nekuti tine pattern yaJesu Ngoba Kristu. sine pattern likaJesu Kristu. Isu hatibude mupattern. Thina siphumi kupattern. Tinoramba tiri mupattern iyoyo. Siyala sikupattern yona leyo. Ndo zvinoita Victorious Church. Yikho kwenza ichurch enqobayo. Muzita raJesu. Egameni likaJesu. Chechi inokunda. Ichurch enqobayo. Chechi inokunda. Ichurch enqobayo. Chechi inoziva zvainoita. Ichurch ekwazi kwenzayo. Muzita raJesu. Egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Taverengesa kuna Daniel. Sibalise kuDaniel. Daniel chapter 3. Daniel chapter 3. Verse 24 to 27. Verse 24 to 27. Background ya Daniel. Background kaDaniel. Bhuku rakanyorwa naDaniel. Ibhuku lalotshwa nguDaniel. Ari kuBhabhironi. EseBhabhiloni. Pashushani. Elobele eseShushani. Pari kunyora bhuku. Eloba ibhuku. Asi kunyora zvaakanzwa. Eloba akuzwayo. Asi kunyora zvaakafeya feya. Alotshwa Ari kwakatshelwayo. kunyora zvaakaitika kwaari.
athathwa This was a divine captive. kwakuyidivine Nayiba ukuthunjwa sina kutorwa. babengathathwanga Kubhabhirani kusina kuzonamatwa mwari. eBhabhiloni kungakhonzwanga mlimi But rekaindi manye. yakalani igijime Vakomana zvakaitika zvakaitika. okwayisakala kwayisakala Ndobva vakomana vapinzwa mumoto. amajaha angeniswe emlilweni Nemhaka yekuramba kunamata chimwari. ngenxa yokuyala ukuthonza Hallelujah, hallelujah. haleluya Ndobva vakomana vapinzwa mumoto. amajaha angeniswe emlilweni Vakomana vapinzwa mumoto. amajaha angeniswe emlilweni Ndakuchitanga kuparidza manje. sendala ukutshumayela manje Pana Micah chapter 7 kumika chapter 7 verse ya 8. evesini Iri ka-8 kuti ukaona ndadonha pasi ithi iwe. ungambonanga sengiwele phansi Usafara. ungathokozi Nekuti mwari wedu ngoba unkulunkulu wethu waneka system unomkhuba kekuti vanenge vadonha pasi wekuthi abawele phansi anowasimudza. uyabaphakamisa Sina vakomana ava sinamajaha lawa wanga vawira pasi, bengalise bawele wanga phansi vava mumoto, sebesemlilweni wana mainingi vanga vakutotaura onasibani kuti sebekhuluma vakomana vakabva ukuthi kujerusarema amajaha avele ejerusalema zvavharana, sakuphelile havana kuzviziva abasange kuti babekwazi this time ukuthi lesi sikhathi makapu achinja. inkomijo zitshintshile Zvavharana ndezvewemubhabhironi, obahlala bebhabhiloni noti zvewakabva kujerusarema. ajoka vele ejerusalema Haleluya, haleluya. haleluya haleluya Wakomana vari mumoto, amajaha asemlilweni moto hauna kuwapisa. umlilo ngawubatshisanga Wakomana waitofamba-famba, amajaha ehambahamba wakomana waitofara. amajaha ethokoza Kana ukaona ndawira pasi, ungabona sengiwele phansi usafara. ungathokozi Ukaona ungathokozi ndiri pasi pemuti, ungabona phansi kwehlaka usafara. ungathokozi ungathokozi Nekuti makapu anogona ngoba kuchinja inkomijo zingatshintsha nezita raJesu. ngegama likajesu Haleluya, haleluya. haleluya haleluya The Victorious Church i-victorious church haisiri church ayisiko church inenge iri mubuilding, kuma-buildings haisi building. ayiso building Haleluya, haleluya. haleluya haleluya Ava vakomana vari mumoto la amajaha asemlilweni pataverenga kuna Exodus esibalise khona ku-exodus tabva tanzwa Jehovha manje. sizwe ujehova manje Mozisi ari kuramba kuenda ega umoses uyala ukuhamba yedwa kunoinunura vana veIsraeri. ukuyahlenga abantwana Ari baka-israyeli kuti kuna Jehovha, uthi kujehova kana mukasaenda neni ningayeli ukuhamba lami inini handiendi. mina ngiyindawo Vatinzwa iJehovha kodwa manje. zwanela ujehova Vari manje kuti Mozisi, uthi moses ndaisa umwari ngifake ubuthixo pauri Mozisi, kuwe moses vanhu vakanditarisa abantu abangikhangeleyo makapfekedzwa umwari. igqokiswe ubunkulunkulu In other words, ngenxa yelizwi mwari vakatora umwari hwavo unkulunkulu wathatha ubunkulunkulu bakhe ndobva vanopfekedza Mozisi wabugqokisa umose kuitira kuti zvaanenge akusangana nazvo ehlangana nakho hapasisina zvinotyisa. akulokwesabisayo Haleluya, haleluya. haleluya haleluya Nezita raJesu, ngegama likajesu mwari vakanaka varume. unkulunkulu muhle Kana madandekayo maakufamba nxa sesihamba izvozvi patiri kufamba kade pano, sihamba lapha izvozvi patiri kuparidza kade pano, sijumayela lapha tiri kuparidza kune vakapfekedzwa sigqoka kwexhumano umwari naJehovha. ubunkulunkulu ngujehova That's why varume, yikho madoda dzimwe hondo dzatinokunda ezimpi esizinqobayo unoshaya kuti ndabuda sei. uyashela ukuthi ngiphume njani Aiwa wawakapfeka, atshoko wamgqokayo waunenge wakapfeka lo mgqokileyo ndiye aita kuti ubude. uyatsho ukuthi uphume Haleluya, haleluya, haleluya haleluya haleluya, haleluya. haleluya haleluya Mukaverenga kuna Matthew, ungabala kumateyo Matthew chapter 3 Matthew chapter 3 pavhesi ya 1 evesini ka-1 unoonzwa John, uzwa uJohn baba vake vaitwa wemupirisita, ubaba wakho ayingumprista but unozonzwa John uzwa uJohn hanzi aiparidza ari kurenje, kwayechumayele senkangala ndokwaiparidza ari. kwayechumayele khona John anga asingashamisiri varume, John wayengamangalishi unonzwa kuti aipfeka dehwe, kuthiwa wayegqoka isikhumba aipfeka dehwe rengamera, wayegqoka isikhumba sengamela chikafu chaaidya isikafu ayesidla aidya uchi nehwiza, wayesiza uluju lentethe but vanhu vakamutera, kodwa abantu bamlandela vakamutera kurenje bamlandela ikoko. enkangala
kuya nekuti vakati vari kuenda kuchikereke ngoba ati vahambe church unanzwa zvichinzi vakaenda kuna John kuti vakabva kuJoni waibhabhatidzwa naJoni ikoko. vaibhabhatidzwa kuJoni khonali. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwari vakanaka, Mwari vakanaka. uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu muhle. Muzita raJesu. Egameni likaJesu. John wandiri kutaura nezvake. uJoni ngikhuluma phezu kwakhe. The forerunner of Jesus Christ. wahamba phambili kukaJesu Kristu. Akakuparidza wayesechumayela achiti kumashure kwami esithi emuva kwami kuna achauya kulozabuya wandisingagone engayelelisi kusunungura tambo dzeshangu yake izicathulo zenyawo zakhe ndobva aenda kurenje. wahamba enkangala. In other words, ngamanye amazwi hana kukoshesa kereke, kakakisanga ikebaba hana kukoshesa chiwakwa. kakakathanga isakhiwo Ndakabofungawo baba angacabanga baba kereke yega yega ibandla linye ngalinye ina Mwari mukati, lilonkulunkulu phakathi ndiye muridzi wekereke. uyo mnikazi wechechi. Ndino handizivi zvangu mina ngazi zwami akuitika zviri kuitika kwenzakalayo kuti mapisi odhaya ukuthi amaphisi ari kungevhicta isisu tega here atipathina sodwa la achisiya Mwari vageremo. echiyi unkulunkulu ehlezi Vati khonapho pane vachatidzingira Mwari, kodwa kulaba zasiqothela pane unkulunkulu vachatidzingira Mwari kulaba wedu zasiqothela unkulunkulu wethu mumachechi emachechi nekuti nekuziva ngoba kwandinoita kwasengwenzayo ameno wamwe asazi isu abanye takazodzingwawo mina ndikanyatsozvisira. ngaqothwa nganguzwa handifunga kuti muitirwo wazvo andithemba ukuthi ukwenziwa kwakho Mwari vanosara vakagarira unkulunkulu izvozvo. asale ehlalele khonokho Mukomana aimba pano ijaka lihlabele lapha ati agere pachigaro, uhlele ehlalweni chigaro chake chiri kudenga, isihlalo sakhe handi sisezulwini makumbo ake ari pano futhi pasi. inyawo zakhe zilapha phansi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwari vakanaka varume. unkulunkulu muhle The bathandekayo Victorious Church, ichechi enqobayo ichechi inofamba nemsharukwa. ichechi ehamba nothixo The Victorious Church, iVictorious Church ichechi inofamba nemsharukwa ichechi ehamba nonkulunkulu nezita raJesu. negama likajesu. But pane zvimwe zvinhu kodwa kwezinye izinto zvinozoita kuti 400 years ethi 400 years zingopera vakanyarara zvavo. ziphela ngaluthule Imi muchifunga kuti vari pakati penyu, ngicabanga ukuthi uphakathi kwethu ivo vakabva pakati penyu yena kudhara. wasuka phakathi kwenu kudala. Haleluya, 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 haleluya. haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwari vakanaka varume, unkulunkulu muhle bathandekayo. tinoda kutenda Mwari mangwanani Sithanda ano unkulunkulu ngalikuseni muzita raJesu. egameni likajesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unozozwa Jesu akuda kuenda uzwa ujesu efuna ukuhamba anoti inini ndakakunda nyika uthi mina ngangoba umhlaba kunyangwe ndakuenda noba sengihamba nyika ichakutambudzai umhlaba uzalihlukumeza asi imi muchakunda kodwa lina lisanqoba nekuti inini ndakakunda. ngoba mina nganqoba. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Muzita raJesu egameni likajesu. pane agere pachigaro vanababa nanama kulohlele ehlahlweni bababa nabamama hatifambi tiri tega asihambi sisodwa patakagara ipo pano lapho ehleli khona kuna agere pachigaro kulohlele ehlalweni anokuziva nezita rako okwazi ngegama lakho kana iye akataura muupenyu yena hwako akhuluma empilweni yakho kana akati yes engathi yebo hakuna anoti no akulothi hatshi nezita raJesu ngegama likajesu. kana iyeye tamuwana yena lo singamthola takwana nezvinhu zvose sesalelele nto zonke muzita raJesu. egameni likajesu. Haleluya, haleluya. haleluya, haleluya. Mwari kana nguva yawo yasvika unkulunkulu isikhathi sakhe kana singafika mukati kuvana veIsraeri ingathi kubantwana bakaisirayeli urayai vana vavo laba nabantwana bakhe wasabereke vana bengabeletha abantwana vimoya unotsimbirirwa pasi ndimo ugindezelwa phansi vimoya unoita bhonzo rakakora. ulapho siba nethambo eliqinileyo. Haleluya, haleluya. haleluya, haleluya. ameno vamwe hasi inini asazi abanye kodwa mina ndakawedzera chiyero chakunamata, ngagezelela izinga lokukhuleka ndakawedzera chiyero chakunamata. ngagezelela izinga lokukhuleka ndakatoziva kuti kuna mudhara ndo kune upenyu, ngabakwazi ukuthi okulothixo kule mpilo kuna mudhara ndo kune kurarama, okulomthaleko okulokuphila nekuti dai vasiri iwo, ngoba ngabe bengayishibona dai vasiri Jesu, ngasijesu dai vasiri Jehovha wehondo, ngabangasikajehova wempi vavengi vedu vangadai vakatimedza abayizinto zethu zasiginya tiri vapenyu singabaphilileyo nezita raJesu. egama
likajesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unobva wabva Psalms 56. Uzwa uSamla uMakhubo Verse 56. 8 Verse yothi. 8. And you track my tears. Kuthiwa uyalandela inyembezi And zami. unorekoda my misery. Kuthiwa urekhoda ubuhlungu bami. Mwari wane system warume. uNkulunkulu lomkhuba abathandekayo. Yekuti pamunenge muchichema. Ukuthi lapho ukhala. Iwa wane kabhodoro. Yena ulemphodlela. Kanenge kachimesha misodzi yako. Yamimesha inyembezi zakho. Kana uchinga uchitambudzika. Nga udubeka. Iwa vari kurekoda. Yena Iwa uyarekhoda. vari kurekoda. Yena uyarekhoda. Rega inditi kunana baba wedu. Yekala ngithi kubaba Ndona wethu. kukukorokotedzai. Ngifuna ukulenza mhlophe. Rekodi rebhuku rakashanda rwendo rwuno. Lebhuku lasebenza. Mwari wakuitira izvakanaka. uNkulunkulu alenzele kahle. Muzita raJesu. Egameni likaJesu. Mwari wangu wakatendeka. uNkulunkulu wami uthembekile. Ndosaka David achiti. Yikho David esithi yena. Ndinosimudzira meso angu kumakomo. Phakamisela imehlo ezintabeni. Rubatsiro rwangu runobvepiko. Usizo lwami luvela ngaphi? Runobva kuna akasikadenga Uthi nenyika. luvela kudala izulu nomhlaba. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Mwari ngavakudzwe masikati uNkulunkulu ano. ungadunyiswe ngalimini. Muzita raJesu. Egameni likaJesu. Ndinongofarira kuti Mwari watinonamata. Ngiyathokozela ukuthi uNkulunkulu asimkhonzayo. Wanodzifambira nhau dzedu. Uyazihambela indaba zethu. Wanodzifambira. Uyazihambela. And kana wakupfekedza umwari. Engakugqokisa ubuNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Kana wakupfekedza umwari. Engakugqokisa ubuNkulunkulu. Mwari ava vanoshamisa varume. uNkulunkulu uyamangalisa madoda. Wapfekedza Mozisi umwari. Wagqokisa uMoses Ivo ubuNkulunkulu. ndobva vamhanya kuna Faro. Yena wagijima kuFaro. Ndobva vanoomesa moyo wa Faro. Wawomisa inhliziyo Noti kaFaro. Satani but Mwari mbune. Athi uSathane kwathi But uNkulunkulu. vachiziva kuti vashongedza Mozisi. Kodwa kwazi ukuthi ugqokisa uMoses. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Mwari vakatendeka. uNkulunkulu uthembekile. Mwari vane nyasha. uNkulunkulu lomusha. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Ndatozonzwa mai munemo wachitaura. Ngizuma mumneme khuluma. Baba vakambotsiura elder wekwedu last week. Baba kwakhuza uelder wakwethu Waiwe wainamata tiri muprayer. wayekhuleka sikuprayer. Wachitaura kuti baba urayai. Uba isithi baba bulala. Hanzi nekunyangwe nekari kuyamwa ngakafe. Kuthiwa lo munyayo Nekuda kahle. emabasa baba namai. Ngenxa yemsebenzi kababa lo mama. But ndazonzwa mai munemo wakuti Ngizoma haya. mumneme sithi ayayaya. But ndatendeuka mai. Ngiphendukile mama. Nekuti kana kwakananjwa ngavachikanda. Wakafa. Wakhothwa bebejika umlilo bafa. Ayayaya. Ayayayayaya. Glory. Tine Mwari vanotirwira varume. Sinomlimo silwelayo Ati tiri kufamba tega. asihambi Tiri sodwa. kufamba na msharukwa. Sihamba noNkulunkulu. Tiri kufamba na Jehova Sihamba wehondo. noJehova wempi. Tiri kufamba na the Lion of Sihamba Judah. noLion of the tribe of Mambo Judah. madzimambo. Inkosi yamakhosi. Aripano, aripano. Ulapha. Ari kutokuona vakagara pazuva Uyakubona ipapo. uhlezi elangeni Ane khonapho. zvavari kutokuitira. Kunalokho akwenzelayo. Nekuti havana tsika yekuignora. Mkhuba wokuyignora. Ndosaka ndiri kuti kana tambowira pasi. Ngithi ngoba sikasikaze siwele Ane phansi. tsika yekuti simudza. Unamkhuba wokusiphakamisa. Rega ndikutaurire masikati ano. Yakala ngalimini. Kungotsika paivhu repano. Ukunyathela inhlabathi Kana yalapha. wakauya netsoka. Ngawaza ngenyawo. Next time uri kuuya nemota yako. Ngesikhathi sayobuya nemota Kana yakho. uri kurara pasi. Ngawulala phasa. Next time une katendi kako. Next time uletente yakho. Kaunenge wakarara mwana wamdala. Ngawulele mtakamthala. Nekuti vane system yakusimudza. Ngoba mkhuba wokuphakamisha. Marombe kubva muguruva. Abayake susethulini. Wachivaisa pamwe chete nemachinda. Ebashelisa donye nezinkosi. Gadzirira kusimudzwa Lungisela iwe. ukuphakamiswa wena. Gadzirira kuguma guruwa. Silungisela ukuthintisa uthuli. Nekuti pane ari kuzokuguma. Ngoba kuloza kuthintitha. Pane ari kuzokusimudza. Kuloza kuphakamisha. Nezita raJesu. Ngegama likaJesu. Mwari wedu akanaka. Nkulunkulu wathu muhle. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Wasiri kundibata ndakutopedza Ababa ipapa. besengigqiba khonapha. Wasiri kundibata ndakutopedza. Sengigqiba khonapha. Rega inditaure ndichiti. Yekela ngikhulume ngisithi Nerimwe ramakore. ngomunye iminyaka Ndakamboparidza uko. angachumayela ngale. Ndikataura zvepenalty. Ngakhuluma kwepenalty. Ndikati yakagowa kudhara. Ngathi yangena kudala Kodwa yahlohla. handisi kutaura zvepenalty. Namhla ngikhuluma kwepenalty. Ndakato
penalty. sadlula ku-penalty But regai nditi kodekela lingithi penalty yakaitwa kudala. ipenalty eyenzwa kudala Penalty yakatopinda kudala. ipenalty yangena kudala But kana kuri kunyika but ngakusemhlabeni kana tichinge tawina varume nxa singawina madoda tine celebration yatinoita. sine-celebration esiyenzayo Kune trophy yatinopiwa kune-trophy kana esiyiphiwayo tichinge tawina. nxa singawina Nditori nayo trophy yachoyo. nginayo itrophy yakhona Muri kuiona here trophy? nginayo itrophy Ndiyo inoshandiswa iyasetshenziswayo neLiverpool ngeliverpool kana ichinge yawina nxa isiwinile inapiwa trophy. iyanikezwa itrophy But regai ndikutaurirei kodekela lingilitshele ine handisati ndambosvika kuLiverpool. mina ngaze ngifike liverpool kuLiverpool ndokunogara wadhanda. kwaliverpool kokuhlala khona udala Asi ina handisati ndambosvikako kodwa mina zvamo. ngafike liverpool Asi ndinosapota kodwa Liverpool. ngiyasebenzisapoti liverpool Kana ikaluza ingalusa ndinotobatikana varume. ngiyababheka madoda But regai nditaure. kodekela Muri ningikhulume kuiona here trophy? uyayibona itrophy le Kana Liverpool ikawina iliverpool ingawina gore rino lo nyaka inobva yaprindwa. iyaprintwa iyaprintwa Ipopa trophy apa khonapha kutrophy kuti muna kuti 2022 ngo-2022 Liverpool yakawina. iliverpool yawina Saka kana yagara netrophy gore rino. ingahlala netrophy lo nyaka Gore rinouya unyaka olandelayo pakaitawo kamwe katimu kungaba lokunye kuyithimu kangade kuitora angafuna ukuyithatha kakaitora trophy. athatha litrophy Zvinoreva kuti Liverpool kutsho ukuthi iliverpool inenge yatorerwa mukombe iyabithathelwe kunyange inkezo vakamboisa mudisplay noma mavo bayifaka kudisplay panenge pakunonyorwa mamwe kuyabe sokulotshwa amanye kuda vana Chelsea ubhelwa Arsenal chelsea ubhelwa arsenal ndivo vanenge vakunyorwapo. yibo sebelotshwa lapha Asi kunyangwe iye Arsenal yacho koloba i-arsenal yakhona ichasvikawo painotorerwa iyafika mukombe ithathelwa khona inkezo nekuti havagari nawo nekusingaperi wabahlale nokungapheliyo nekuti uyu ndewepanyika ngoba lo uyu ngasemhlabeni uyu le ndewepanyika uyu. leyitrophy yemhlaba le Haleluya, haleluya. haleluya haleluya Regai ndikuudze ivana baba nanamai. baba labomama Dzimwe nguva zvepanyika itemporary okwemhlabeni kutemporal zvinombofadza nguva iyoyo kuyathokozisa leso sikhathi bati zvinosvika kodwa pazvinoenda kunofika lapho kuphela khona nezita raJesu. egama likajesu Mungambondoshaina nevana venyu lingashayela labantwana bakho munenge makutaura zvengano ngase likhuluma iganekwane kuti timu iyi takambowina muna sake 2022 sawina ngo-2022 bati zvinenge zvavharana kodwa kuyebe sokuphelile zvatopera. sokuphelile Haleluya, haleluya. haleluya Bati regai nditaure varume, batekela likhulume madoda regai nditaure. yekela likukhulume Kune imwe trophy kule enye itrofi inogara nekusingaperi. ehlala ngokungapheliyo Kune imwe trophy kule enye itrofi inogara nekusingaperi. ehlala ngokungapheliyo Haleluya, haleluya. haleluya haleluya My God, my my God. god my god Wakaifambira nhau yacho. bayikhaphela indaba yakhona Wakaifambira nhau yacho. bayikhaphela indaba yakhona Wakaifambira nhau yacho. bayikhaphela indaba yakhona Zvanga zvisina kureruka. bekungalula madoda Zvanga zvichirwadza. kwakubuhlungu Waitomborohwa neshawa. wayetshaywa luswazi Wainyombwa. bayethethiswa Haleluya, haleluya. haleluya haleluya Ndakati ndichiverenga kuna Matthew atimbala kumahumendi ndakanzwa zvichinzi azwa kuthiwa unozviti uri mambo wamaJudha. uzethi inkosi yamajuda Ichokwadi here. iqiniso na Haleluya, haleluya. haleluya haleluya Unanzwa bhaibheri ukariverenga uzwibhayibhili ungalibala unanzwa zvichinzi uzwa kuthiwa mukadzi waPirato inkosi kapilato ari kumba kwake esendlini yakhe akatumira nhumwa wathumela ingeku akati ndarota wathi ngiphuphile ndarota ngiphuphile ndarota ngiphuphile murume uyo wamuinaye uyu leyidothelelayo leyo musave nezvamunoita thinti pamusoro pake muthinti nekuti haana mhosva. wabakalakala Vanhu vari kuita zvegodo. abanye bayenzokomona Ndakatarisa mune rimwe bhaibheri bakhangela kwelinye ibhayibhili ranga rakatonyorwa lalilotshiwe kuti vanhu ava vari kuita zvegodo. ukuthi abayenzokomona Haleluya, haleluya. haleluya haleluya Unanzwa kwakubvunzwa uzwa sokubuzwa kuti munoda kuti tisunungurani ufuna isikhulule bani Bharabhasi kana kuti Jesu Barabbas Kristu. ujesu Haleluya, haleluya. haleluya Ndiri kufara ipapo. ngiyathokoza Dai khonapho vakati Bharabhasi abathi Barabbas zvingadai zvakavarana
pakuroverwa kwake ekubetheleleni kwakhe takawana rugare varume sathola ukuthula madoda pakuroverwa kwake ekubetheleleni kwakhe takawana rufaro varume sabona urumito urufaro haleluya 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 pavaikwira golgota bekhwela igologotha muchinjiko wairema uyu usiphaphalo sasisitha isu tangotora wakati thina rerukira sithetha ukuyitrofi yethu but zvaita jesu kodwa kwethu jesu waidonza turofi wayedonsa itrofi wachiuya nayo esiza nayo kuitira inini newe ukethela wena nami kuitira inini newe ukethela wena nami turofi varume itrofi leyi madoda yakawinwa once and for all yawina haina ngokungapheliyo kufanana neliverpool ayifanelanga neyeliverpool ndichibva pano ngisuka lapha ini zveliverpool ndakusiya eliverpool sengishiya ndakuita zvemuchinjikwa sengenza kwesiphaphalo ndakutoita sengenza zvemuchinjikwa kwesiphaphalo zviri nane varume kungcono madoda kusapota muchinjikwa uyu ukusapota isiphaphalo ngatiwe timu yajesu kristu asibeni itimu kajesu ngatiwe timu yajesu asibeni kristu itimu kajesu havapoti go kakuti pho gorawo rinowiniwa varume elathini yawinwa madoda haleluya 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 regai nditaure kwamuri masikati ano ena khulume kini ngani mini unozoona mudzimwe dzimba uyabona kwezinye izindlu kwakaiswa krosi iyoyo kufakwa ikrosi yona le itorimo ikhona ichingowe ikhona phezulu emdulini ikhona ikona iripho and patakadzingwa and lapho esaqotshwa khona yakasara yasala irimo yasala ikhona ina handiziva variko mina ngazaba kuti khona vari kuti kana wanayo kuti ngabe nayo bati regai kodwa ndikudze ngilitshele zvanga zvisina kureruka kwakungalula zvanga zvisina kureruka varume bekungalula bomama anga asingafambi pakatwasanuka wayengahambi lapho kulula khona aikwidza mukwidza wayekhwela umkhwela akatakura krosi ethwele ikrosi achida kuenda netrofi efuna kuba ukuhamba netrofi endlini unonzwa achiti ari mugadheni usesite regetsemani egadini legetsimani dai kuri kuda kwangu baba ngabe kuyintando yami baba ndingadai ndati mukombe uyu ngabe ngithe inkezo leyi mukombe uyu linkezo uphure edlule but because it's not my will kodwa ngayinto ayisikontanto yami because it's not my will ayisontanto yami haleluya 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 ngorema mchinjikwa uyu isiphaphalo sasisinda haleluya haleluya kuroverwa kwakusina kuchipa ukubethelelwa kwakungalula unonzwa zvichinzi nebhaibheri uyezwa ibhayibhili isithi kunyangwa anga ari mwanakomana loba waMwari wayindodana kankulunkulu hana kuti umwari chinhu asangati chinoshamisa ubunkulunkulu into emangalisayo wakachingirira waqinisela kusvikira parufu rwemuchinjikwa efike esikufeni kwesiphaphalo chaimbovavarira varume ayekulangathelela ndechekudhonza turofi yakudonsa itrofi chitiva vakawina ukuthi zvachose sibe ngabawinileyo ngokungapheliyo haleluya takatokunda sangoba nekuti hapanazve mumwe ngoba munhu kulo munye umuntu achazonoroverwa pamuchinjikwa ozebethelelwa esiphaphalo haleluya zvanga zvisina kureruka bekungalula hanzi pane paakakumbira mvura kutokulala phacela khona hanzi amanzi ndobva vamupa vinika kuti abamnikeza ivinika angadai akautsveta pa ngabe wawuchiya phansi achiti zvinhu zvangu eshithi into zvandiomera zami sezingomele nekuti munoziva vana baba ngoba ndiyakwazi nabamai bobaba labomama wairohwa neshambo babetshaya uswazi wamwe waimusvipira abanye mate babemkhafutilela amathe bharabhasi haizvikwanisa ubharabhasi wayengakukwanisi kunyangwa lo anga ari goro loba wayiligebenga vaizobva vamusunga futi kechituro babembopha kwesibili but vanhu vakachuza kodwa bharabhasi abantu bachuza ubharabhasi instead of Jesus Christ ngaphandle kajesu kristu but paidonha kodwa esiwa aiunonga futi varume wayewudobha futhi madoda ndosaka ndichiti kunyangwe yikho mukereke ngisithi kwenyu kwini pakava nevanonetsana newe kungaba labahluphana nawe iwe tarira muchinjikwa wena khangela isiphaphalo rega kutarira vanhu ungakhangela abantu nekuti pakati pedu ngoba phakathi kwethu hapana akatifira akulo varume wasifelayo akafirwa najesus safelwa Christ ngujesu kristu muchinjikwa uyu vana baba nanama isiphaphalo lesibobaba labomama akavavarira kukwira navo walangathelela ukukhwela naso akavavarira kukwira navo walangathelela ukukhwela nawo kunyangwe zvanga loba zvakaoma kwakunzima aikwira navo wayekhwela nawo panga pasina kudzika bekunganehlanga panga pari pamukwidza kwakuyindawo ekhweleleyo unganidza pano okusibuthanise lapha It's madoda because of Jesus indaba Christ.
amadoda kaNkulunkulu akashingirira waqinisela kusvikira parufu rwemuchinjikwa fike kufeni kwesiphaphano akaindi kuudzai varume ekana litshele madoda kana maakupinda pafaiti nxa selingene kulweni aigepi yemuchinjikwa shiyani igebhe yesiphaphano kuti muchinjikwa une peteni ngoba yawo isiphambano sinephetheni yaso muchinjikwa une peteni yawo isiphambano sinephetheni yaso uzombobvunzi etha ubuzi kuti ndiwo vanga vakutanga yibo bokuqala kana abakhuthazi chichiruka juzi vana ngasiluka isiyaluka ijesi ukachinja peteni ungatshintshi iphathani juzi harichaita ijesi alisayenzi zvino ndiri kuti varume ngithi madoda takurai muchinjikwa wakatakurwa thathani isiphambano esathwalayo nemusharukwa lo thixo achiuya netrofi esiza netrofi trofi yatinayo varume itrofi esinayo madoda iri limited i-unlimited hatife takaichinjirwa ngeke sayitshintshelwa akatokunda kalva wanqoba ikhalvari unozonzwa achiti uzwe esithi yena zvaringana kulingene we depend siyathemba upon phezu we depend siyathemba upon phezu we depend siyakholwa sithemba phezu hallelujah hallelujah haleluya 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 hallelujah haleluya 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 tinoita zvatinoita esiyenze sukwenza khona rekaindi kukumbira ivana yakalandikane baba nabomama musakanganwe muchinjikwa lingakhohlwa isiphaphano nekuti muchinjikwa uyu ngoba isiphaphano lesi wakatiwanira rugare yasitholela ukuthula vamwe vanga vasingawerengwa abanye bebengabalwa wari pakati pedu apa baphakathi kwethu lapha tanga tisiri vanhu varume sasingasingobantu bati zvinoshamisa kodwa kumangalisayo takugarawo pakati pemashini sahlangane phakathi nenceku because of the cross ngenxa yesiphaphano oh my god haleluya ndosaka zvichinzonzi yikho kuthiwa at the mention of his name ekumemezeni kwegama lakhe every knee shall bow amadolo onke every azaguqa tongue confess indimi sonke that sizakutsho he is Lord ukuthi yena yinkosi ndosaka uchizona yikubona kuna Matthew 16 kuMatthew 16 zvinonzi akayambukira kuti okaphela kuCaesarea Philippi eCaesarea Philippi asvika kuCaesarea efika Philippi eCaesarea Philippi Caesarea Philippi Caesarea Philippi yaizikanwa yayaziwa nezvimwari ngokungabothixo ndokwazvaipirwa yikho ikoko kwakuthethelwa khona kumakevhisi acho ikoko ebhalwini zakhona ndokwavaisacrifice yikho besacrifice khona jehovha havana kumbobvunza jesu akabuzanga jesu haana kumbobvunza jehova akabuzanga mubvunzo waakabvunza umbuzo awubuzayo akatarisana ekhangelane kwaisacrifice nalapho kwakusacrificewa khona makevhisi zvekuCaesarea Philippi amakhefu eCaesarea Philippi ndopaanobvunza yikho vadzidzi kuza vake khona abathandekayo akati ivo vanhu vanomboti abantu bangithi ndinani ngingubani ivo vanhu vanomboti abantu ndinani bangithi ngingubani ndokubva apindura ngoba waphendula vamwe vakati john abanye bathi joli vamwe vakati muri jeremiya abanye bathi ngujeremaya but peter akati muri mwanakomana kodwa uPeter wathi wakumsorosoro indodana yomphezulu zvikati phezulu peter hauna kuziviswa wathi Peter nenyama uzanga inyama nezita rajesu negama likaJesu haleluya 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 nezita rajesu negama likaJesu haleluya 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 ndopaanopindura achiti yikho aphendula khona uri isithi mwanakomana uyindodana wewakumusoro-soro yalo semazulwini hanzi najesu kuthiwa nguJesu peter hauna kuziviswa nenyama Petro sisonga inyama but waziviswa nababa vangu kodwa sisonga umama wami wewakumusoro-soro owasezulwini chinzwa izvaanotaura zwana kutshoyo anoti on this rock uthi phezu kwaleli I'll dwala build my church ngiza kwakha ichechi yami and the gates of hell eda amasango esihoko will not prevail kasasa ingobe ana kuita zvesecret ngayizango kwemfihlo akada kuti zvimwari izvi zvinzwe wafuna ukuthi othixo bazwe ndopaanoti makii ikwathi amakhiye ndichakupai makii ngizaninikeza amakhiye tine makii vana baba sina nana mai. amakhiye bababa labomama Tine makii sina atinawo amakhiye esinawo tine makii sina atakapiwa amakhiye kana asawanikezwayo pakadzihongwa pana anoti ye kungathiwa yebo akuloti haleluya hatshi haleluya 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 nezita rajesu ngegama likaJesu ndakutaura kwauri iwewe sengikhuluma kuwe because of Jesus ngenxa kaJesu because of Jesus ngenxa kaJesu
mwana wauri kuchema naye uyu, umntwana okhala naye, mwana wauri kuchema umntwana naye okhala naye achaita zvakanaka uzayenza kuhle, nekuti trofi ngoba yatinayo itrofi esinayo tiri vakundi nekupfurisa. singabanqobi ngokungapheliyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Murume wauri kuchema naye uyu, Indoda okhala ngayo even mukadzi vauri kuchema lobo naye umfazi okhala naye, nekuti vakadzi vanonetsawo time ngoba abafazi bayahlupha kwesi isikhathi. saka trofi Itrofi le nezita rajesu ngegama likaJesu ndo paunozobva vaona yikho bona khona gonzo raishamikiti aishamisira ukukundwala umangoye wayemangalisa, yaishamisira kiti umangoye wayezimangalisa, tifunga kuti ine zvese icabanga ukuthi la konke hanzi ndo gonzo raingoti rikaona kiti rotisa kundwala lathi lingabona umangoye rikaona libaleke, kiti rotisa lingabona umangoye libaleke, ndobva rawira nemistake lawela ngemistake mudhiramu redo edramini lotshwala, parakawira nemistake liwela ngemistake mudhiramu redo edramini lotshwala. kiti wakati ndezvemazuva ose Umangoye wathi ngokwensuku zonke ndopa yakatanga kuuya yaqala ukubuya. baba wekwangu anobva wati Ubaba wakini wathi umangoye wathi raizvidzunza gonzo lali zinyikinyi yesigundwa yakatarisana nekiti ikhala nomangoye kiti haizivi gonzo rinombozvizunza imangoye inoziva gonzo rinongopakichwa iyazi igundwa lelipakita libaleke, ndikuona rimwe gonzo pakati ngibona penyama liyigundwa lephakathi kwethu lapha unoziva gonzo rakamboda kutora step lathi afuna ukuthatha istep, rikada kutora step lafuna ukuthatha istep, kiti ichiuya ikhiti umangoye boya gonzo ichiuya uma igundwa lelisiza ndokubva kiti yati imangoye wathi muziviro wangu muziviro mina ukwazi kwami ira risisiri gonzo iri lela sogundwane leli kana wakubva pano ngawususuka lapha ndinoziva unobva wakadhakwa iwe ngiyasukuyazi ukuthi usukudhakiwe ndinoziva wena, unobva wakadhakwa ngiyakwazi iwe ukuthi usukudhakiwe kune wena, varoyiwe panext door pako kunabathakathi wama-next door wanga usingavakwazise kathi ungababikeleli but because of the crow ngade phandle kwesiphambano opa unosvika uchiti ufike usithi salibona litshani makadi yenyu siyalithi salibonani litshani. haleluya haleluya Haleluya, haleluya. faith inoshanda kana watorawo step Istep wairwadza sasisinda sibuhlungu asinokuda kwako neni Jesu akashingirira kodwa ngenxa yakho lami uJesu waqinisela akatakura zvivi zvako nezvangu wathwala izono zakho nezami. kare kare taimboimba karwiyo Endulo besihlabela ingoma rukurangarira 1975 ngiyakhumbula ngo-1975 taimba kambo kanoti only Jesus, only Jesus, only Him
to satisfy Every burden becomes a blessing. becomes a When I know when I know the Lord is the Lord holy Jesus. imba inensimba mani Holy Jesus. holy Holy. holy To satisfy to satisfy every burden every becomes a blessing. becomes a blessing When I know when I know the Lord is mine. Wakamira ipapo Umilapo khona every burden umthwalo wonke mutoro wose wawakatakura wonke umthwalo uthweleyo masikati ano limini it's going to be a blessing uzokuba isibusiso kana waziva nyaya yomuchinjikwa xa ungaba yazi indaba yesiphambano every burden umthwalo wonke ndati mutoro wose wawakatakura ithi wonke umthwalo phezu kwakho patakuimba kambo aka xa sihlabela ingoma mwari anoshandura kutukwa kukava kuropafadzwa unkulunkulu kuthukwa kube isibusiso mwari anoshandura nhamo ikava makomborero unkulunkulu yaguqula usizi kana lube isibusiso uchitenderana neni iti xa uvumelana nami ameni wothi amen masikati ano limini mwari ngaashandure mutoro wako unkulunkulu kakaguqula umthwalo wakho uve maropafadzo ube izibusiso ngaashandure nhamo yako kaguqula udubo lwakho ive makomborero lube isibusiso only Jesus only to say every burden becomes a blessing. becomes a When blessing I when I know know the Lord is mine. Lord Holy Jesus. only Jesus Jesus. only Holy. only to satisfy Every burden every becomes a blessing. becomes a blessing I know. when I know the Lord without instrument now. Oh, holy Jesus, Holy Jesus. Holy Jesus. Holy. To satisfy every burden becomes a blessing. When I know the Lord is wakamira ipapo right now. umilapho njengamanje Mutaura ati nyangwe ndikadona mwari uyu anomusambo wokumutsa zvakare. sikhuluma isithela nxa ngisiwa unkulunkulu lomkhuba wokuvusa njalo Azvinei zvakaitika muupenyu hwako, akunani okwenzakala empilweni yakho asi masikati ano kodwa limini rega kuneta kusimudza maoko ako kuna Mwari. ungadini ukuphakamisela izandla zakho Rega kuThixo kuneta kugamuchira ropafadzo rako. ungadini ukwamukela isibusiso sakho Mwari wangu anoshandura nhamo akaita makomborero. unkulunkulu wami uyaguqula udubo lube isibusiso Anosimudza varombo muguruva uyasukumisa akavagarisa abantofethulini pamwe chete nemachinda. abahlalise lezikhulu Mwari wangu anoshandura kutukwa kukava kuropafadzwa. uyaguqula ukuthukwa kube ikubusiso Daira uti ngazvive kwandiri sezvamareva. uthi makube kimi njengobushilo Zokorora iti ngazvive kwandiri phinda sezvamareva. uthi makube kimi njengobusitsho Ndatenda Mwari munoshandura nhamo mukaita makomborero. Ndatenda Baba munozviita.
masikati ano vana venyu vasimudza maoko, masikati ano vana venyu vatarisa kwamuri sezvareva shoko renyu. Evo Mwari wangu, munoshandura nhamo, munoshandura kutukwa kukava kuropafadzwa. Musangano uno ngauve a new beginning, ngauve a new beginning, ngauve mavambo matsva. Baba muzita ra Jesu, Baba muzita ra Jesu, shandurai nhamo ive maropafadzo, shandurai kutukwa kuve kuropafadzwa. Ndanamata muzita ra Jesu. Hallelujah. Aiwa uchirirai mushumiri, achayela izandla umshumayeli, rovai mururu na muridzwa, lililizele lichaya ukhwelo. Mazita, my Dr. Nhira. Siyabonga mam Dr. Nhira. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Vangeri ramaparidza romuchinjikwa mazuva ano ishoma. Ivangeli oluchumayela lesiphambano Vanhu liyasilela kulezi vakuparidza nsuku. zvakawanda. Abantu sebeshumayela okunene. Aiwa madzimai ari kushumira. Omama bayakushumayela. Madzimai ari kurova vhangeri. Omama bashaya ivangeli. Masikati ano riri kupfuurira pamberi. Emini siyedlulela phambili. Handidi kukutaurirai kuti Amfuni kulitshela ukuthi President Apostolic Faith Mission International umongameli we-Apostolic Faith Mission Vasika. International usefikile. vasvika Usefikile. vauya naadzimai vavo Uze lo nkosikazi wakhe. tati varege kukanganisa zvanga zvichiitika pano. Sitheba ngaphambanisa obe kusenzakala la. Vamboenda kunoita check in palodge patavabhukira. Usaya phumula kulodge esimbeke khona. Masikati ano tinenge tiinavo. Ngemini enkulu siyabe silabo. Ndiri kukukumbirisai Ngiyalicelisisa ivo vanobva kuSouth Africa. bona basuka ezansi leAfrika Havachapinda apa. bengena lapha. Vanorova mhururu, Abalilizelayo, vanosvetuka. abekayo. Sisi Mugumbati vanenge vabata microphone pana. Usisi Mgumbati yabe sephethe microphone lapha. Vakurova tawanirwe nyasha. Esithi sesiufumene umusa. Ndoda kumboona madzimai achisvetuka achitamba. Funa ukubona omama beseka besina. Vachiratidza rufaro. Betshengisa intokozo. Vaende vachitaura kuti kuZimbabwe. Bahambe besithi eZimbabwe. Kereke iye yatakanga tarasa. Ibandla lane sasililahlile. Ngavaende vachiparidza nyika yose. Bahambe bechumayela umhlaba wonke. Pana ari kundinzwawo here Ukhona nainiwe. ngizwayo na limini. Masikati ano pavanosvika. Befika ngalimini. Magamuchiriro acho. Indlela esizokwamukela ngayo. Chinguri vaberekwa havasati vambozviona izvozvo. Lokho bazalwa abakazi Vangani bakubona. vanowirirana neni. Bangaka bavumelana lami. Pesa apa pachazara vanhu vachitamba. Indawo yonke lizogcwala abantu Tawanirwe bejabula. nyasha. Fumene umusa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ndatenda zvangu. Ngiyabonga. Ndiri kutarisa madzimai kavanocheya vayava. Ngikhangele Vandipa nguva. umama lo anokhola inkonzo onikeza ithuba. Tiwomberere baba wachenda kunogara pasi. Simchayirisa Mururu na muridzo, mururu na muridzo. Impululu